Leikashiya ima Tangkhul ramnaobing, ithumna ajawui devotion message hi nganāngarumluishit khavai sāsa. James chapter 1 verse 26 li hithāda kapihaida lei. Kachikathāna thamar leilāka da phaninglala, maleli makhamrar akha awui thamar chi aremana, chi akhalatta mikhanamna. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Bible na hāngkahai thāda, iva Vareli shitsanglāka, i thamar leilāka, iva church wui ot kasāli mareklāka da na khalatta, i khalatta phaningsālapai. Kha na ina kachichāwui maleli control masārar akha, makhamrar akha, aremana da hāngda lei. Nawui thamar khalei chi aremana da hāngda leida. I Varivarāli shitkasangna chimang mada, na ina morsap zathai akha, nawui tui khamatuili, iwui tui khamatuili control malei akha, kachichā khalatta mikhanamna da Bible na tharzari eina hāngda lei. Chānsamwui 15 verse 1 lila, khanima chānhanna malungkhavāt vānngasaka, kha chānhan makhaungna malung thuingasaka jida. Chang, mashunglāk eina hānghaida lei. Chānsamwui 15 wui 4 lila, khanima male hi kharingawui thingrongna, kha sākashi chānhanna khamā zangngasaka. Khanima male china malungkhavāt suitāngasaka ji. Kha chānhan makhaungna malung thuingasaka da Bible li, Proverbs li mathālāk eina kapihaida lei. Chieina ithum matui phapha, hāng phapha, morsaplaga, miwui khanukli, miwui zakkashi matui phapha kajila masāhaiasa. Male hiva pangshap leilāka. 3 by 2 inch long tongue can kill 6 by 2 feet tall man dala hāngda leida. Kateowa male china kahaka mi chirikhali sāthatshapi ji. Tui eina okathui kazingram hi Varivarāna semkakhuina. Tui hi Varivarāna da Bible li hānghaida leida. Chieina tui khamatuili matui phapha, sāphapha kaji Vareshinao ithum masāhaisa. Ngasharlāk eina ithumwui tui khamatuili care khuisa. Ithumna mamatui phapha akha, ithum wukkhanang khavaila maleimana. Marakhali, ithumna matuishok kahai chiwui vang, ithum khananglaga wukkhanang pamda. Ina ali khararchan sākahai chi, ana shāhaiakha, chithāhaiakha, chang. Chieina, leikashiyabing, male hi control sākatheiya mi chiva thangkhameina da Bible li mathālāk eina chānsamli hānghaida lei. Chieina ithum mangkhama mi masāhaila thangkhameiya Vareshi, maleli control sākashapa Vareshi, Varivarāli khangacheeya, Jishu Khristali khuikasanga Vareshi avāva ngasākhavai sāsa, matuipapa, sāpapa machisa kaji hi hāngkhangaina.